Adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi klâo tŏ tui hrơi Khua tal dua bơyan Khua Adai rai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô pô mơyang. Črăn 11 mơ̆ng glông 28 truh pơ glông 30. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ: Rai bĕ pơ Kâo, ơ ƀing pô gleh glan klăm drao, Kâo amra brơi pơdơi. Yŏng mă bĕ kơnong ĕč Kâo, rem bĕ tôm Kâo, yua kơ Kâo hmâo pran jua yom hăng rơnang, hăng ƀing gih amra ƀuh tơlơi pơdơi kơ bơngăt jua gih. Kơyua dah ĕč Kâo hơbŭn jơnap Kâo yơhun yơhĕ. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Pran jua Yêsu Khua yom rơnang, hăng pran jua Yêsu Khua khăp pap kơ abih bang ƀing ta. Ñu iâu jak abih bang ƀing ta, ƀing pô gleh glan klăm drao amăng tơlơi hơdip ta pô. Rai bĕ pơ Yêsu Khua. Mơ̆ čơkă tŭ tơlơi alum, tơlơi pơklaih. Bơyan Khua Adai rai anai ta tơguan Yêsu Khua rai. Ta čơkă tŭ bĕ Yêsu Khua rai. Ta čơkă tŭ bĕ Yêsu Khua rai čuh alum ƀing ta. Ta tui gưt bĕ kơ Yêsu Khua. Ñu kơ pơkơjăp bĕ pran jua ta. Ñu čuh alum pran jua ta hning rơngot lu tơlơi tơnap tơnong. Anŭn yơh ta đaŏ gưt bĕ kơ Yêsu Khua. Ta amra pơklaih mơ̆ng tơlơi soh sat, tơlơi tơnap tơnong. Djŏp tơlơi tơnap tơnong yơhun mơ̆ng pran jua ta đaŏ gưt. Pran jua ta mơak lơm ta tui gưt, ta jao brơi kơ Yêsu Khua djŏp tơlơi tơnap tơnong ta pô. Kwưh rơkâo Yêsu Khua rai pơklaih bĕ ƀing ta, ƀing tơnap tơnong, ƀing mơnuih soh sat, ƀing yang sat kơtư̆ juă ta. Kwưh rơkâo Yêsu Khua khăp pap ung sru brơi. Bơni kơ Yêsu Khua abih pran jua.